fyri, lovsangarnir. Fantastiskt. Amen. Halleluja. Halleluja. Takk fyri. Halleluja. Fantastiskt at tilbiðja Harran. Bara kunna vera í hansara nærveru. Og, ja. Tað er tað allarbesta staðið at vera. Tað er í Guds nærveru. Amen. Tað er einki, sum kann samanberast við tað. Og eg undri í, at Dávid sigur hetta her, at tað er betri, ein dagur í hansara forgørðum er betri enn 1000 uttanfyri. Halleluja. Amen. Fantastiskt at vera her. Og eg fari at tosa her um navnið Jesus í dag. Tað havi eg glett meg til. Og tit, sum hava eina bíbliu við tykkum, tit kunnu slá upp við mær til Ápostlasøguna kapittul 2 og Filippibræv kapittul 2. Ápostlasøgan kapittul 2 og Filippibræv kapittul 2. Eg fari at lesa líka nøkur vers herfrá. Men eg hugsaði líka byrja við einari søgu, ella einari illustratión, sum eg havi onkuntíð brúkt áður, onkuntíð havi tosað ella brúkt áður í onkra talum hjá mær fyrr, í samband við Jesu blóð, í samband við Jesu navni. Men tað er ein søga um ein mann, sum kallaðist fyri Stanley, Henry Stanley, sum var ein journalistur í Onglandi. Hann var sendur til Afrika til at fara at leita eftir David Livingstone. Eg veit ikki, um tit hava nakrantíð lisið um David Livingstone ella hoyrt um hann. Hann var ein trúboðari og ein, sum gjørdi, má siga, rannsóknarferðir í Afrika. Og tey høvdu ikki hoyrt, for hann var ein skotti, minnist meg rætt. Og hetta er ein søga, sum fyrigongur seg í seinna partin av 1800-talinum. Eg meini, hetta er í 1870 einaferð. Og England hevði ikki hoyrt frá David Livingstone í langa tíð, so tey sendu hendan her journalistin, Henry Stanley, at leita eftir honum. Og hann fer so til Afrika, og hann fortelur, hann hevur so nógv fólk, sum er við sær, til at hjálpa sær. Har var útgerð og matur og alt hetta her, sum skuldi transporterast á vegnum. So hann hevði eitt stórt fylgi við sær. Men sum hann ferðaðist ígjøgnum Afrika og gjøgnum stórar partar av Sentralafrika, so møtti hann ymiskum stammum. Og summar vóru vinarligar, meðan aðrar vóru meiri fíggindarligar. Og so fortelur hann, hetta lesi eg so í einari bók, at hann og hansara fylgi møta einari stammu, sum var ógvuliga sterk og vísti seg at vera fíggindalig, soleiðis at tey sluppu ikki ígjøgnum tað umráðið. Og aftaná, meðan tey høvdu so, má eg siga, steðgað har, aftaná tí, so gjørdu tey av, at tey skuldu gera ein sáttmála við hesa stammuna. Og henda søgan, hon fortelur so, hvussu hesin her høvdingin í hesi stammuni, hann ger ein sáttmála við hendan her Henry Stanley. Og tað fyrigekk seg á tann mátan, at teir valdu ein umboðsmann hvør. Tað vil siga, ein mann, sum skuldi umboða, ein mann, sum skuldi umboða høvdingan, og ein mann, sum skuldi umboða Stanley. Og síðani gjørdu ein sáttmála, har ið teir skóru seg, og tað bleiv so, eg meini, tað bleiv blandað við okkurt, sum tað var, okkurt drekkandi í øllum førum, um tað var vín ella okkurt annað, sum tey høvdu gjørt. Men tað var okkurt drekkandi, og har tey so drukku av hesum her, og soleiðis blivu teir blóðbrøður. Og so, aftan á at teir høvdu gjørt henda her sáttmálan, so kann man siga, so var friður í millum hesar báðar stammurnar, ella millum stammuna og hesa fylgið hjá Stanley. Men so byrjar hesin her høvdingin, hann byrjar so at lýsa allar signingar yvir Stanley og alt tað góða, sum skuldi koma yvir hann og so víðari. Vissi so leingi sum hann var í hesum sáttmálanum. Men hann byrjar eisini at lýsa øll forbannilsir, sum komu yvir hann, hvis hann breyt henda sáttmálan. Og so tekur hesin høvdingin og gevur honum tað besta, sum hann hevði. Og tað var ein partur av hesum ritualinum, av at teir gjørdu sáttmála, tað var, at teir góvu hvørjum øðrum tað besta, teir áttu, teir høvdu. Og hesin her høvdingin, hann kemur so til Stanley og gevur honum hendan her stavin, høvdingastavin hjá honum. Og Stanley, hann hugsar: "Hvat í allari víðu verð skal eg brúka hendan her stavin til?" Og hann, Stanley sjálvur, skuldi so koma við tí besta hjá sær. Og hesin høvdingin, hann hevði longu funnið út av, hvat tað var, tað sum Stanley var bestur við, ella hvat tað var, tað besta hjá honum. Tað var ein geit, sum hann hevði. Tí Stanley hevði trupulleikar í maganum, og tað var nakað við, at hann fekk mjólk frá hesi geitini, ella nakað sovorðið. So at hann, høvdingin, hann peikaði so geitina, hann vildi hava geitina frá Stanley. So at Stanley, hann byrjaði at bekymra seg um hetta her, at nú hevði hann onga geit, og hann visti ikki ordiliga, hvussu tað skuldi fara at vera frameftir, og so víðari. Og hvat skuldi hann brúka henda stavin til? Vel, tað vísti seg, at sum hann ferðaðist víðari í Afrika, at allar staðir hann kom, har boygdu fólk seg fyri honum, tá ið tey sóu henda stavin. Tí sært tú, hesin høvdingin, sum var høvdingi yvir einari ógvuliga sterkari stammu, hann var kendur yvir stórar partar har í tí umráðnum av Afrika. Og allar staðir, har hann kom, so kendu fólk henda stavin aftur. Og tey boygdu seg fyri honum. Eisini tær stammir, sum vóru fíggindaliga sinnaðar ímóti honum, tey boygdu seg fyri honum, og hann slapp ígjøgnum allar staðir, har sum hann vildi, á grund av hesum stavinum. Sært tú, hesin stavurin hjá hesum høvdinganum, hann umboðaði alt tað, sum hesin her høvdingin var. Alt tað, sum hesin høvdingin var, kann man siga, tað var í hesum stavinum. Hesin stavurin umboðaði alt tað, sum hesin her høvdingin stóð fyri. Tað styrki, tað vald, tann autoritet, sum hesin høvdingin hevði og stóð fyri, tað umboðaði hesin stavurin. Og Stanley, hann upplivdi tað, at allir fíggindar máttu boyggja seg fyri honum, ella rættari sagt fyri hesum stavinum, allar staðir, har hann kom. Og hann faktiskt nýttist ikki at bekymra seg fyri geitum restina av túrinum, tí hann fekk allar tær geitur, sum hann peikaði uppá. Men alt tað, sum hann hevði tørv á, tað fekk hann, tí hann hevði henda stavin. Eg ynski at fara at tosa um navnið Jesus her í dag. Og eg ynski at fara at tosa um alt tað, ella ein part av tað. Eg fari ikki at tosa um alt tað, tað klári eg ikki. Men eg ynski at tosa um nakað av tí, sum er í Jesu navni. Tað, sum navnið Jesus umboðar. Amen. Navnið Jesus er at líkna við henda stavin, sum Stanley fekk. Navnið Jesus er yvir øllum øðrum nøvnum. Amen. Navnið Jesus, tað inniheldur nakað. Og eg ynski at fara at tosa um, hvat hetta navnið Jesus inniheldur. Hvat er í hesum navninum. Hvat tað umboðar. Tí sært tú, hetta navnið, tað umboðar alt tað, sum Jesus er sum persónur. Tað úttrykkir alt tað, sum Jesus er sum persónur. Amen. Og vit lesa her í Ápostlasøguni kapittul 2, eg fari líka at lesa eitt vers, vit fara at venda aftur til Ápostlasøguna kapittul 2 um eina løtu. Men her lesa vit hetta her versið í vers 36, og hetta er ein langari prædiku her hjá Pæturi, sum hann heldur á hvítusunnu. Og her sigur hann, vers 36, hann sigur: "Tí skal alt hús Ísraels við óbrigdaligari vissu vita, at Gud hevur gjørt hann til bæði Harra og Kristus, henda Jesus, sum tit krossfestu." Henda Jesus, sum tit krossfestu. Og so sigur Filippibræv kapittul 2, og vit fara at lesa frá vers 5, hetta er kent vers, tað veit eg, fyri nógv av tykkum. Men eg fari at lesa hesi versini allíkavæl. Vit fara at hyggja eftir onkrum av hesum tingunum her. Her stendur, vers 5, at sama sinnalag veri í tykkum, sum var í Kristi Jesusi. Tá ið hann var eins og Gud, roknaði hann tað ikki fyri rán at vera javnlíki Guds. Nei, av sær sjálvum segðist hann undan tí, gjørdi seg eins og tænara og var menniskjum líkur. Amen. Akkurát tað, sum vit hava sungið um her. At hann segðist undan síni trónu. Amen. Og so sigur hann her at, ja, vers 7, nei, av sær sjálvum segðist hann undan tí, gjørdi seg eins og tænara og var menniskjum líkur. Og tá ið hann var stigin fram sum menniskja, setti hann seg sjálvan lágt, so hann var lýðin til deyðan, ja, krossdeyðan. Tí hevur Gud eisini sett hann ógvuliga høgt og givið honum navnið, sum yvir øllum nøvnum er, fyri at í navni Jesusar hvørt knæ skal boyggja seg, teirra, sum í himli eru, teirra, sum á jørðini eru, og teirra, sum undir jørðini eru. Og hvør tunga skal játta, at Jesus Kristus er Harri, Gudi Faðir til dýrd. Amen. Og hvør tunga skal játta, at Jesus Kristus er Harri, Gudi Faðir til dýrd. Tí tað verður ein dagur, tá ið hvørt knæ skal boyggja seg fyri Jesusi. Hvørt knæ skal boyggja seg fyri honum, og hvør tunga skal játta, at Jesus Kristus er Harri. Henda dagin sigur Bíblian ikki endiliga, at hvør tunga, ella at ein og hvør kemur at játta Jesus sum Harra til frelsu. Vit vita hetta, at Rómbræv 10:9 sigur, at um tú við munninum játtar Jesus sum Harra, og trýrt í hjartanum, at Gud reisti hann upp frá hinum deyðu, so skalt tú verða frelstur. Tað er frelsa í Jesu navni. Og hvør tann, sum boyggir seg fyri Jesusi, hvør tann, sum boyggir síni knø fyri honum í hesum lívinum, sum játtar hann sum Harra, sum trýr á hann og sum játtar hann sum Harra, hann verður frelstur. Og tað er tann einasti vegurin, tað er tann einasta inngongdin inn í Guds ríki. Bíblian sigur í Kolossebrævinum kapittul 1, at Gud reiv okkum út úr valdi myrkursins, og hann flutti okkum inn í ríki elskaða sonar síns. Ríki Guds er ríki Jesusar, og tann, sum skal koma inn í ríki Guds, ríki Jesusar, hann má boyggja seg fyri honum. Hann má svørja, sagt á annan hátt, hann má svørja trúskap til kongin, til Jesus Kristus. Hann má boyggja seg fyri honum og viðurkenna, góðtaka, játta, at Jesus Kristus er Harri. Tað er tann einasti vegurin, tað er tann einasti máti, ein menniskja kann verða frelst uppá. Jesus er Harri. Hann er og verður Harri í allar ævir. Og tað er eingin, sum kann gera nakað við tað. Tað er eingin, sum kann broyta tað. Tað er eingin, sum kann gera tað til einkis, at hann er Harri. Hann er og verður Harri. Tað er einki menniskja, sum hevur gjørt Jesus til Harra. Vit syngja viðhvørt her, at vit krýna teg. Og tað kunnu vit gera á ein hátt í okkara egna lívi. Vit krýna Jesus sum konga og sum Harra í okkara egna lívi. Men hoyr, tað var ikki nakað menniskja, sum gjørdi Jesus til Harra. Tvørturímóti var tað menniskju, sum vrakaðu Jesus. Pætur, tá hann prædikar, sum vit lósu akkurát nú, Pætur, tá hann prædikar í hvítusunnu, hann sigur: "Jesus, sum tit vrakaðu, sum tit krossfestu, hann gjørdi Gud til Kristus og til Harra." Sært tú, tað var Gud, sum gjørdi Jesus til Harra. Gud reisti hann upp frá hinum deyðu. Gud gjørdi hann til Harra. Amen. Jesus Kristus er Harri. Hann er Harri. Hann er ikki fólkavaldur. Guds ríki er ikki fólkaræði. Tað er ikki demokrati. Og eg veit ikki, um tað sjokkerar onkran. Men Guds ríki er ikki fólkaræði. Tað er ikki demokrati. Jesus er ikki fólkavaldur. Hann er settur av Gudi til Harra yvir øllum. Og lat meg heilsa og siga, nú sigi eg sum Pauli. Lat meg heilsa og siga, at tað verður einki nýval. Tað verður einki afturval. Hann er Harri, og hann verður Harri í allar ævir. Amen. Halleluja. Orð Guds, eg hugsi líka at hyggja eftir nøkrum fáum sannleikum her frá Filippibrævinum kapittul 2. Tað stendur her um Jesus, at vers 7, at: "Nei, av sær sjálvum segðist hann undan tí, og hann gjørdi seg eins og tænara, Og vers 8 sigur, at tá ið hann var stigin fram sum menniskja, setti hann seg sjálvan lágt. Sært tú, Jesus setti seg sjálvan lágt. Jesus setti seg sjálvan lágt. Tað var ikki Gud, sum setti hann lágt. Jesus setti seg sjálvan lágt. Og Gud setti hann ógvuliga høgt. Vers 9 sigur, tí hevur Gud eisini sett hann ógvuliga høgt. Tað var ikki Gud, sum setti Jesus lágt, tað var Jesus, sum setti seg sjálvan lágt. Men tað var Gud, sum reisti hann upp, og tað var Gud, sum setti hann ógvuliga høgt. Og hatta er galdandi fyri øll í Guds ríki. Tað er eingin í Guds ríki, sum setir seg sjálvan høgt. Vit verða ikki sett høgt av okkum sjálvum. Eingin kann tað. Eins og Jesus, so mugu vit eisini boyggja okkum og eyðmýkja okkum fyri Gudi, so hann á tí síðuni kann seta okkum høgt. Hann lyftir okkum upp. Hann setir okkum høgt, saman við soni sínum, saman við Jesusi. Ikki Jesus sjálvur setti seg sjálvan høgt, hann setti seg sjálvan lágt. Amen. Hvussu høgt hevur Gud sett hann? Og í Efesusbrævinum kapittul 1, her, eg kann líka sitera tað bara her, ella eg kann líka lesa eitt vers her. Lesa vit um Jesus Kristus og hansara positión, hansara støðu. Vit lesa vers 20 um Gud, sum reisti Jesus upp frá hinum deyðu, og so sigur hann, og setti hann við høgru hond sína í himli, høgt yvir alla tign, allan myndugleika, alt vald og harradømi, og hvørt navn, ið nevnt verður. Ikki bert í hesi verøld, men eisini í hini komandi. Alt legði hann undir føtur hansara og gav samkomuni hann sum høvd yvir øllum, og so víðari. Hvussu høgt er Jesus settur? Hann er yvir øllum, ja, men Bíblian sigur tað, at hann er settur høgt yvir. Høgt yvir. Á enskum stendur tað far above. Langt omanfyri. Hann er settur høgt yvir, langt omanfyri. Alla tign, allan myndugleika. Amen. Alt vald og harradømi og hvørt navn, ið nevnt verður. Og so sigur hann ikki bert í hesi verøld, men eisini í hini komandi. Sært tú, tá hvørt knæ skal boyggja seg fyri Jesusi, so er tað ikki bara menniskjur, sum koma at boyggja knø. Og onkrar enskar týðingar brúka faktiskt orðið being, at hvør ein vera skal boyggja seg fyri honum. Amen. Hvørt eitt menniskja skal boyggja knæ fyri Jesusi, men veitst hvat? Tað kemur hvør ein eingil, hvør ein demon eisini, hvørt ein andalig vera skal boyggja knæ fyri Jesusi. Og tað skal viðurkenna, at Jesus er Harri. Gudi Faðir til dýrd. Við øðrum orðum, geva Gudi tann vitnisburð, ella geva Gudi, man siga, ta æru og viðurkenning, at tann vitnisburðurin, sum Gud hevur vitnað um son sín, hann er rættur, hann er sannur. Hvørt eitt knæ skal boyggja seg fyri honum. Hvør ein demon má boyggja seg eisini fyri Jesus. Hvør ein sjúka má boyggja seg fyri Jesus. Amen. Hvørt eitt álop, sum Satan, sum djevulin sendir ímóti tær, má boyggja seg fyri Jesus. Halleluja. Amen. Takk, Jesus. Takk, Harri. Hann setti hann høgt yvir, høgt yvir, far above. Amen. Og í Filippibrævinum, eitt sum eg haldi er áhugavert eisini, og tað er tað, at í Filippibrævinum so stendur, at tí, vers 9, tí hevur Gud eisini sett hann ógvuliga høgt og givið honum navnið, sum yvir øllum nøvnum er. Gud hevur givið Jesusi navnið, sum yvir øllum øðrum nøvnum er. Tá eg lesi hatta versið her, tá eg studeri hatta versið her, og eisini tá eg síggi onkur onnur vers, ávís vers í Nýggja Testamenti, so kann tað sýnast sum um, ella so, ja, tað sær út sum um, tá eg lesi hatta versið her, studeri hatta versið her, at hatta navnið var til áðrenn. At hatta navnið var kent framman undan í himli. Tí tað stendur ikki bara tað, at Gud gav honum eitt navn, sum var yvir øllum nøvnum. Hann gav honum navnið, sum er yvir øllum. Fyri mær sær tað út til, at hetta navnið var kent framman undan í tí himmalska, í himlinum. Hetta navnið var kent sum hitt hægsta navnið framman undan. Og tá Jesus eyðmýkti seg, tá ið hann boygdi seg, tá ið hann setti seg sjálvan so lágt, at hann gjørdist eitt menniskja, at hann boygdi seg so lágt, so lágt sum eingin annar hevur faktiskt boygt seg og sett seg, at hann tók upp á seg menniskja, ella gjørdist eitt menniskja og doyði á einum krossi, á ein vanvirðisligan deyða sum ein brotsmaður, sum ein røvari, sum ein mordari, sum ein syndari. Av tí hann setti seg so lágt, sum eingin annar hevur sett seg, tí hevur Gud eisini sett hann høgt yvir alt og givið honum hetta navnið. Hetta navnið, Gud gav honum hetta navnið, sum yvir øllum øðrum nøvnum er. Amen. Og tí skulu vit eisini vera ógvuliga varin við, hvussu vit fara við hesum navninum. Hvussu vit snakka um hetta navnið, hvussu vit umtala hetta navnið. At vit fara við tí við virðing. Amen. Og at vit geva hesum navninum, at vit geva honum heiður, tøkk, æru, at vit upphevja tað ímillum okkum. Tí hann hevur veruliga uppiborið tað. Hann hevur veruliga uppiborið tað. Hann ofraði seg fullkomiliga fyri okkum. Fyri okkara syndir, fyri at vit skuldu blíva frelst, og fyri at vit skuldu blíva reist upp við honum. Hann hevur veruliga uppiborið okkara tøkk, okkara heiður. At blíva lyftur upp. Og vit, sum eg sigi, vit mugu vera varin, ansa eftir, gera okkum ómak við, at vit lyfta hann høgt ímillum okkum. Amen. Eg haldi, tað var hesin her kirkjufaðirin Augustin, sum segði, at um tú ikki virðismetir Jesus fram um alt annað, ella yvir alt annað, so virðismetir tú hann als ikki. Hvønn týdning hevur Jesus fyri teg, og hvønn týdning hevur Jesu navnið fyri teg? Er hann veruliga tín Harri? Er hann tann, sum er alt í øllum hjá tær? Er hann tann, sum tú elskar fram um alt? Hevur tú yvirgivið alt til hann? Vit lesa í Opinberingini kapittul 5 um hendan nýggja sangin, sum tey sungu í himli. Og vit hava siterað hetta partvíst eisini í ein av sangunum, sum vit sungu her fyri løtu síðani. Men Opinberingin kapittul 5 og vers 9 sigur, at tey sungu nýggjan song og søgdu: "Verdur ert tú at taka bókrulluna og lata upp innsigli hennara, tí tú vart dripin og keypti við blóði tínum Gudi menniskju av øllum ættum, tungumálum, fólkum og fólkasløgum, og gjørdi tey til kongaríki, prestar og prestar fyri Gudi okkara. Tey skulu vera kongar á jørðini." Og eg sá, og eg hoyrdi rødd mangra eingla rundan um hásætið, verurnar og hinar elstu. Tal teirra var 10.000 ferð 10.000 og 1.000 ferð 1.000. Teir søgdu við harðari rødd: "Verdigt er Lambið. Verdigt er Lambið hitt dripna, at fáa mátt, ríkdóm, vísdóm, styrki, heiður, dýrd og signing." Sært tú, hesin sangurin, hann snúði seg um Jesus, hann snúði seg um Lambið. Allan vegin ígjøgnum. Hann var í sentrum, hann var temaið fyri tað, sum tey sungu. Amen. Hann er verdur at upphevja. Hann er verdur at upphevja. Lat okkum fara til Ápostlasøguna kapittul 4. Eg kundi hugsað mær her at í dag at vit koma at halda áfram næsta sunnudag at tosa um Jesu navnið. Eg kundi hugsað mær her í dag at snakka um eitt lítið sindur um, hvat er í hesum navninum, hvat er í Jesu navni. Amen. Ápostlasøgan kapittul 4, vers 12 er eisini eitt vers, sum mong av okkum kenna. Eisini ein partur av nøkrum, sum Pætur sigur her. Teir verða tiknir fyri ráðið til avhoyringar. Lat meg líka bara lesa hetta versið fyrst. Eg skal taka samanhangin um eina løtu. Men hann sigur her: "Og frelsa er ikki í nøkrum øðrum, heldur ikki er nakað annað navn undir himli givið millum menniskju, sum vit skulu verða frelst við." Pætur sigur her, at frelsa er ikki í nøkrum øðrum. Legg merki til tað, at tað er nakað í Jesu navni. Tað er nakað í Jesu navni. Hann sigur heldur ikki er frelsa í nøkrum øðrum. Tað er nakað í Jesu navni. Tað inniheldur nakað. Tað inniheldur frelsu. Amen. Tað inniheldur frelsu. Og eg kundi hugsað mær líka her at lisið eini trý onnur ørindi um hetta. Fyrra Korint kapittul 6. Fyrra Korint kapittul 6 sigur soleiðis, vers 9 sigur so, bara fyri at fáa samanhang við her. So sigur hann her, vers 9, at vita tit ikki, at hini órættvísu skulu ikki arva ríki Guds? Villist ikki, hvørki siðloysingar, avgudadýrkarar ella horkallar, hvørki tey, sum lata seg brúka til synd móti náttúruni, ella tey, sum ger hesa synd, hvørki tjóvar, havisjúk ella drykkjumenn, hvørki baktalarar ella ránsmenn skulu arva ríki Guds. So sigur hann, slík vóru summi av tykkum. Hetta er fortíð. Amen. Slík vóru summi av tykkum. Men tit hava latið tykkum tváa. Tit eru vorðin halgað. Tit eru vorðin rættvísgjørd við navni Harrans Jesusar og við anda Guds okkara. Amen. Tit eru vorðin halgað. Tit eru vorðin tváað. Amen. Tit eru vorðin rættvísgjørd við navni Harrans Jesusar og við anda Guds okkara. Ápostlasøgan kapittul 10. Pætur prædikar í húsinum hjá Korneliusi. So sigur hann hetta her í vers 42, ella vers 43. Her sigur hann, at honum, altso Jesusi, geva allir profetarnir tann vitnisburð, at hvør tann, ið trýr á hann, fær fyrigeving syndanna við navni hansara. Hvør tann, sum trýr á hann, fær fyrigeving syndanna við navni hansara. Paulus sigur soleiðis í Rómbrævinum kapittul 10 og vers 13. Hann sigur, at tí hvør tann, ið kallar á navn Harrans, skal verða frelstur. Tað sama sigur eisini Pætur í Ápostlasøguni kapittul 2. Hann sigur, og so skal vera, at hvør tann, ið kallar á navn Harrans, skal verða frelstur. Tað er frelsa í Jesu navni. Amen. Tað er fyrigeving í Jesu navni. Tað er reinsan, tváan í Jesu navni. Tað er rættvísgering at fáa í Jesu navni. Jóhannes sigur eisini soleiðis í sínum fyrsta kapitli, Jóhannes evangelium kapittul 1 og vers 12, hetta kenda versið: Men so mongum sum tóku ímóti honum, teimum gav hann mátt at vera børn Guds, teimum, ið trúgva á navn hansara. Við trúnni á Jesus Kristus gjørdust vit børn Guds. Við trúnni á Jesus Kristus, við at kalla á hansara navn, vóru vit frelst. Tit, viðhvørt so haldi eg tað, at fólk kunnu gera tað so torskilt og so innviklað fyri menniskjur at blíva frelst. Men Paulus sigur hetta her, at hvør tann, ið kallar á navn Harrans, skal verða frelstur. Um tú ikki ert frelstur, um tú ikki ert komin inn í Guds ríki enn, so er einans eitt stig til at móttaka hesa frelsu, til at fáa lut í hesi frelsu og hesi fyrigeving, og til at kalla á navn Harrans. Jesus, eg kalli á teg. Fyrigev mær fyri mínar syndir, reinsa meg, frels meg, tað biði eg. Tað skal ikki meir til enn tað. Amen. Tað er frelsa í Jesu navni. Paulus prædikaði frelsu í Jesu navni. Pætur prædikaði frelsu í Jesu navni. Jóhannes prædikaði frelsu í Jesu navni. Vit prædika frelsu í Jesu navni. Amen, Pauli? Amen. Tað er frelsa í Jesu navni. Bíblian sigur eisini, at tað er grøðing í Jesu navni. Amen. Lat okkum líka hyggja aftur eftir hesum her frá Ápostlasøguni kapittul 4, ella kapittul 3. Lat okkum byrja her. Hetta byrjar alt í Ápostlasøguni kapittul 3, við hesum manninum, sum situr her lamin ella lammaður her við Føgrudyr. Og tað stendur í Ápostlasøguni kapittul 3, vers 1, tað stendur, at Pætur og Jóhannes fóru saman niðan í templið um bønatíman, sum var í níggjundu. Maður, sum var lamin úr móðurlívi, var nú borin hagar. Hann settu teir hvønn dag við tær dyr tempulsins, sum kallast Føgrudyr, so hann fekk biðið tey um álmusu, sum inn í templið fóru. Og eg havi hug líka til at steðga har. Vit hava ein heim, sum líður, ein heim, sum, og tá ein heim, tá hugsi eg um menniskju rundan um okkum, sum líða av nógvum ymiskum. Og tey biðja um silvur og gull. Tey biðja um tað, sum kann hjálpa teimum við, um man so kann siga, symptomini her í lívinum. Pætur, hann svarar honum og sigur, og í vers 4, hann sigur: "Hygg á okkum." Og hann aktaði teir og hugdi upp á teir. Vers 6, so stendur: "Men Pætur segði: Silvur og gull eigi eg ikki, men tað, sum eg havi, tað gevi eg tær. Og í navni Jesu Krists Nasarearans, reis teg og gakk." Tað stendur, at: "Og hann tók í høgru hond hansara og reisti hann upp. Við tað sama kom styrki í føtur og øklar hansara, og hann sprakk upp og stóð og gekk. Hann bleiv grøddur, við øðrum orðum." Men Pætur sigur hetta her: "Veitst tú hvat, at silvur og gull havi eg ikki, men tað, sum eg havi, tað gevi eg tær." Altso, tað er ein stórur tørvur rundan um okkum. Her í Føroyum eisini. Tað eru menniskju, sum stríðast, tað eru menniskju, sum líða av ymiskum, bæði likamliga, ja, men eisini sálarliga av nógvum ymiskum tingum. Og tey rópa um hjálp, nógv av teimum menniskjum. Og tey rópa um hjálp og ynskja sær silvur og gull. Men vit hava nakað. Og spurningurin er, man kundi sett sær, vissi Pætur og Jóhannes høvdu silvur og gull, høvdu teir so givið teimum bara silvur og gull og givið hesum manninum silvur og gull og gingið víðari? Eg veit ikki. Eg rokni við Pætur, hann hevði handlað akkurát sum hann handlaði her. Jú, vit skulu hjálpa menniskjum á ymiskar mátar. Men vit hava nakað, sum er størri. Vit hava nakað, sum er sterkari enn silvur og gull. Vit hava nakað, sum kann hjálpa menniskjum betri, djúpri, sterkari enn silvur og gull. Og tað er navnið Jesus. Tað er navnið Jesus, sum ikki bara behandlar symptomini hjá menniskjum, men sum fer inn um og sum grøðir og setir menniskjur fríar her inni. Navnið Jesus. Vit hava fingið tað. Pætur sigur: "Tað, sum eg havi, tað gevi eg tær." Vit hava fingið hetta navnið eisini. Vit hava fingið hetta navnið eisini. Til at boða, til at kunngera, til at fortelja fyri menniskjum, til at vitna fyri menniskjum. Amen. Og viðhvørt so skal tað ikki so ræðuliga nógv til. Viðhvørt so skal tað ikki ein heil prædika til. Viðhvørt so skalt tú bara siga eitt orð, ein setning. Ein lítlan setning. Eg veit tað, eg havi upplivað tað her nakrar ferðir. Eg havi tosað við menniskjur, og viðhvørt so koma fólk, hava fólk komið aftur til mín: "Tú, hatta her sum tú segði." Eg sigi: "Hvat segði eg?" Eg minnist ikki sjálvur. Eitt lítið orð um Jesus. Navnið Jesus hevur ein enorma kraft. Navnið Jesus hevur ein enorma kraft. Tað er ein enorma myndugleika. Hví? Tí hann, sum ber tað navnið, hann er settur yvir alt. Hann er yvir øllum. Og hvørt eitt knæ má boyggja seg fyri honum. Seinni, í sum sama kapitlinum, kapittul 3, Ápostlasøgan kapittul 3 og vers 16, her stendur at í trúnni, rúgva fólki samlast her, kemur og líkasum forvitnast og heldur hetta er fantastiskt, og Pætur, hann er, ja, hetta er øgiliga skarpa salvilsi, vil siga, yvir honum, og hann hevur næstan ein sovorðna toruprædiku her fyri teimum. Og hann sigur hetta her, at vers 14: "Men tit avnoktaðu hin heilaga og rættvísa, og bóðu um, at manndrápari skuldi verða tykkum givin", tað vil siga, Barabbas. Síðan vers 15: "Høvdingar lívsins drópu tit, hann sum Gud reisti upp frá hinum deyðu, sum vit eru vitni um." Og so sigur hann hetta her, um hesi her hendingina, hesa grøðingina. So sigur hann: "Í trúnni á navn hansara hevur navn hansara styrkt henda, sum tit síggja og kenna. Og trúgvin, ið virkað er við honum, hevur fyri eygum tykkara allra gjørt, at hann nú fær nýtt allar limir sínar." Í trúnni á navn hansara hevur navn hansara styrkt henda, ella grøtt hendan her. Navnið Jesus grøðir. Tá vit biðja fyri menniskjum til grøðing og leggja hendurnar á menniskjur um, at tey skulu verða sett í fríheit og blíva grødd, so eru vit bara vit, sum formidla tað. Og vit biðja í Jesu navni. Og nú tosi eg ikki bara vit, sum eru talarar, men vit, sum eru trúgvandi yvirhøvur. Vit eru umboðsfólk Jesusar, vit eru sendiboð í stað hansara, sigur orð Guds. Og vit eru autoriseraði til at brúka hansara navn. Vit hava fingið hetta navnið her. Og tá ið tú biður í hansara navni, so er tað hansara navn, sum grøðir. So er tað Jesus Kristus sjálvur, sum bakkar sítt navn upp og sum ger undrið, sum grøðir. Og í trúnni á navn hansara hevur navn hansara grøtt hendan. So tá vit handla í trúgv upp á hetta navnið her, so hendir nakað. Amen. Men eitt, sum mær dámar so væl her, og sum eg bara kendi, at Heilagi Andin minti meg á, tá ið eg fyrireikaði meg til tað. Og tað er júst hetta, tað stendur, hann sigur her í endan av versinum, at og trúgvin, ið virkað er við honum, hevur fyri eygum tykkara allra gjørt, at hann nú fær nýtt allar limir sínar. Og eg bara kendi, Harrin minti meg á hetta her, og segði: "Veitst tú hvat, eg ynski at grøða menniskjur, so at tey fáa nýtt allar sínar limir." Og heilt spesifikt, so kendi eg, Harrin segði við meg, at eg ynski at grøða menniskjur, so at tey fáa nýtt øll síni innvortis organir. At tað eru menniskjur, sum hava trupulleikar við ymiskum innvortis í sínum organum. Har Harrin sigur: "Veitst tú hvat, eg ynski at grøða menniskjur, so at tey kunnu fáa nýta sínar limir, so at tey kunnu nýta síni innvortis organir rætt. Eg ynski at grøða menniskjur, sigur Harrin." So líka fara yvir um aftur til Ápostlasøguna kapittul 4. Eg skal fara enda skjótt. So sigur hann her, teir bliva tiknir fyri ráðið til forhoyr um, hvussu hetta her var hent. Og lat meg líka bara lesa her frá vers 2, so eg fari enda nú ordiliga skjótt, so líka taka hetta her við. Tað stendur, at teir vóru illir um, at teir lærdu fólkið, og í Jesusi kunngjørdu uppreisnina frá hinum deyðu. Tí løgdu teir nú hond á teir og settu teir fastar inntil dagin eftir, tí tað var longu kvøld. Men mong av teimum, ið høvdu hoyrt orðið, komu til trúnna, og talið á monnum var nú um 5000. Dagin eftir savnaðust so ráðharrar og hinir elstu og hinir skriftlærdu teirra í Jerusalem. Eisini Annas høvuðsprestur og Kaifas, Jóhannes, Alexander og allir, ið vóru av høvuðsprestaætt. Teir lótu leiða teir fram fyri seg og spurdu teir: "Við hvørji kraft og við hvørjum navni hava tit gjørt hetta?" Tá segði Pætur við teir, fyltur av Heilaga Andanum: "Tit ráðharrar og elstu fólksins, við tað at vit í dag verða tiknir til avhoyringar fyri vælgerð móti sjúkum manni, um hvørjum hann er grøddur við, so skulu tit allir og alt fólk Ísraels vita, at við navni Jesu Krists Nasareans, sum tit krossfestu, men sum Gud vakti upp frá hinum deyðu." Og so sigur hann: "Við honum er tað, hesin stendur frískur fyri eygum tykkara." Við navni hansara, sigur Pætur, við navni hansara er tað, at hesin stendur frískur fyri tykkara eygum. Legg eisini merki til tað, at Pætur setur eitt likviðstekn í millum navn hansara og persónin Jesus Kristus. Hann sigur fyrst, at við navni hansara, og so sigur hann, og við honum. Sum eg sigi, navnið Jesus umboðar og úttrykkir alt tað, sum persónurin Jesus Kristus stendur fyri, og sum býr í Jesusi. Amen. Tað er frelsa í hansara navni, og tað er grøðing eisini í hansara navni. Halleluja. Og hann er hin sami í dag, og hansara navn er hitt sama í dag. Hann er framvegis tann, sum frelsir í dag, og hann er framvegis tann, sum grøðir og setur í fríheit í dag. Amen. Kunnu vit reisa okkum upp, og kann eg fáa lovsangaran fram aftur? So fara vit at syngja ein sang. Eg ynskti mær ein ávísan sang her til dag, og eg fekk tað játtað, haldi eg. Vit kundu eisini gott taka onkran annan, men vit fara at syngja ein sang her, líka til at enda við. Men eg fari at bjóða fram, men eg hugsi, at vit líka her fyrst bara taka og syngja ein sang, har vit bara líka tilbiðja Harran. Amen. Tí hann er verdur. Vit fara fyrst at tilbiðja hann. Vit fara fyrst at lyfta hann upp, áðrenn vit fara at biðja. Áðrenn vit koma fram fyri hann til at biðja hann um nakað, so fara vit her at tilbiðja hann og lyfta hann upp. tí hann er verdur. Um hann einki gjørdi ímillum okkum, um hann einki gjørdi frá nú av til hann kemur aftur, so er hann framvegis verdur. Hann er verdur. Vegna tað, sum hann gjørdi fyri okkum á Golgata, á krossinum. Vegna tað, at hann setti seg sjálvan so lágt. Og tí at Gud reisti hann upp og setti hann høgt yvir alt. Hann er verdur. Amen. So vit fara at tilbiðja hann nú við einum sangi. Lyfta hann upp. Og so aftaná, so fara vit at bjóða fram. Ein og hvønn sum vil, einki tvang her. Men ert tú í einari støðu, og eg vil bara siga tað her beinanvegin, ert tú í einari støðu, har tú veitst, at tú ikki ert frelstur, ella tú ivast í, um tú ert frelstur, so fari eg at bjóða tær at koma fram her, har vit kunnu biðja saman, og vit kunnu kalla á Jesus. Tí Bíblian sigur: "Hvør tann, sum kallar á navn Harrans, skal verða frelstur." Amen. Og vit fara at geva eina innbjóðing eisini aftaná til at biðja fyri tær, tú sum ert sjúkur ella stríðist við eitt ella annað, ella ikki fært nýtt likamið, sum tað eigur at verða brúkt. Amen. Men lat okkum fyrst tilbiðja Harran her við einum sangi. Harri, títt navn so undurfult er. Harri, títt navn vit elska. Alsamt tað er, og tú ert nær. eina ferð afturat, og meðan vit syngja henda sangin, so geva vit hesa innbjóðingina her, at tú kanst koma fram, bæði til frelsu, til grøðing, viss tað er nakað, sum bindur teg, at tú kanst blíva settur í fríheit í hesum navninum. Amen. Halleluja. So lat okkum tilbiðja Harran aftur, og bara lyfta hann upp við hesum sanginum, og meðan, so vilja vit vera her, taka ímóti tær og biðja fyri tær. Amen. So vælkomin fram í Jesu navni.